Hanboka Sarthe Teron arong along Hemphi Lokhimi amaro along Alokhi Puja mate Lokhi karchopon. Rongbong Timung arong along pangthek thekthe atum Karlitang Lunse Bey aphan apran armut tekangdet. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-iktha birta angton pen. Pini Phre niphai 20 arni 26 nong Duarbagori MAC constituency angkangpi Hanboka Sarthe Teron arong Hemphi Lokhimi amaro along pini India angkangpi along pachetongdunsi pini Lokhi Puja katalondun. Labangso puja katalondun along kachepahemphupon lake Chandra Hanse, President Mondir Committee, Romesh Killing, Secretary Mondir Committee penke Mondir hamphang isi chelangpet pensi pachunponlo. Committee atum pen pachinidun bangso mondir ahemphu Roben Hanse, Hemphi Tado Teronpi, so-arlo ahamphang atum Niharika Ronghangpi, President, Renuka Teronpi, Secretary, hamphang isi pensi bangso ajaimek pachunponlonglo puta committee atum pen pachinidun. Bangso ajaimek along heloving heloving penta nangchetongdun puta pherangke karju ahut than pachinidun. Balipathar, Dolamara, Dokmoka, Nilip an anat ta nangchetongdun puta birta longdun. Bangso ajaimek along pachunpon along edon pen tangka 251 sianglin ni chirungponsi pachunpon puta birta ripdunlong. Bangso ajaimek mesen me-et pensi pachunponlonglo puta committee atum pen than pachinidun. Penke hem pen sang chevanpo, maro along ansi penke pheremdunthupo ansi puthot hem along ponthupo, rangtik along thaithotpo, an puthot arni an kitun along asap sap pidun chompo, an kitun abatai tin alongsi pidunpo. Rongjangphong pen Robison Killing, Inglongkiri abirta. Ning kachingsam abangke ning an ningkan 5 lo bosat ni. Ningkan 5 pen an dak Hemphu mate Hemphi along isi a-un-e pen ajok nangrap tha pu pen nangchingki pen nangrap et aphi ningkan 5 lo, laso nangrap det pen an aphi abangke sabo kejoi. Di. Chojun to ta keso e kota. Kejoi van dolo. Thek, kejoi van do. Di. Tangte nangli isi inut akurusar mate alo asa o sar muchot. Sar muchot neli isi alam nang-arjulang. Ilitum Lokhi, hanye ilitum laso maro ke Lokhi pupo. Ako bang aso pen ke Losmi pupo. Ete kolo bangsi ahok lo. Inde ke Karbi atum ta chethan jo Lokhi, Losmi puja ta ho, Lokhi puja ta ho. Itum laso puja aphan ete kopilo arleng alam pen kepuji labangso nangli. Dia kachini dam kadu dam long asap o ta kechok chok ta. Non kachethan abangke puja pulo, ilitum ke. Diphu pen Manja kedam atovar 5 Mile along Rongbong Timung arong amekar Lunse Bey aphan pangthek thekthe atum apran armut pondet. Karlitang Lunse Bey asopo pen pherangke aphan nangpachinidun atengke kedamtang Phre niphai 8 arni aningve bang kethom pangthek thekthe atum alangli hem palelo lapen alangli sarbura aphan tovar nangthandun tha pusi hang karne ponlo lapen Karlitang Lunse Bey pen tangte thandunlo, neli ke sartanglo, tovar nangthandun thekthelo pusi alangli chethandunlo. Voiphit seta karne kesikpik ajoine alangli sai jokje tovar ebeng an thandunji aphansi alangli tovar jadunlo. Malomso aphi alangli sopo sitame asarbura aphan kachiridun tovar ebeng an dunlo lapen alangli sarbura aphan chehangdunlo. মোৰ নাম সোণাৰাম। কিমান বয়স আপোনাৰ? মোৰ 33 হৈছে। 33। আচ্ছা, এই মানুহজন ঢুকাইছে, তেওঁৰ নাম কি? মুনি চন্দ্ৰ বে। মুনি চন্দ্ৰ বে। মোৰ দেউতাই হয়। হয়। গাঁৱতে লুনচে বে বুলি মাতে। তেওঁৰ বয়স কিমান হ'ব? সি নিজে কোৱা মতে 75 এনেকুৱা হৈছে বুলি কৈছে। আচ্ছা, এই ঘটনাৰ দিনাখন মানে কোন দিনাখন হৈছে ঘটনাটো? 18 দিনা। 18 অক্টোবৰ। কেইটামানত? ৰাতি? ৰাতি 9, 9:30 এনেকুৱা সময়ত। আচ্ছা, কওকচোন, ঘটনাত কেনেকুৱা কি হ'ল? মানে, ৰাতি 9, 9:30তো আমাৰ গাঁৱতেতো গাঁও য'ত হ'লে আমি ইয়াতেতো জলদি হৈ যায়তো, 9, 9:30 হ'লেতো মানে চব আন্ধাৰ আৰু জলদি ভাত খাই চব হৈ যায়। এইটো তেতিয়া আমিও এইটো শুবৰ কাৰণে চব নিজৰ ৰুমতে গৈছিলে। তেতিয়া দেউতাটো বেমাৰ আছিলে, তেতিয়া এই মানে বাহিৰতে আছিলে। পানী গৰম কৰি মানে দাৱাই খাবৰ কাৰণে সি বাহিৰতে আছিলে। তেতিয়া আমিতো নিজৰ নিজৰ ৰুমতে চব গুচি গৈছিলে। তেতিয়া বাহিৰতে কি হৈছে আমিতো একো শুনি পোৱা নাই। এতিয়া বাইদেউতো ইয়াতে ওচৰতে, দেউতাৰ ওচৰতে শুই না ইয়াতে। তেতিয়া সি শুনিলে আৰু দেউতা কৈছে বোলে, "মইতো চকুও ভাল পৰা দেখি নাপায় আৰু শুনাও ভাল পৰা শুনা নাপায়, কেনেকা তহঁতৰ কাৰণে ৰাস্তা দেখাম" বুলি কৈছে বোলে, এনেকা বাহিৰতে। তাৰমানে মানুহ কেইজন আহিছিলে? মানুহতো তিনিজন আহিছে। তিনিজন। মানে অচিনাক্ত নে? অ, অচিনাক্ত। কি মাথা চাথা মুখ ঢাকি আছিলে তাৰমানে? অ, এনেকা আছিল। তেতিয়া বাইদেউতো শুনি মোৰ কাৰণে মানে কৈছিলে, এফালে মাতিছে আৰু, "ভাইটি, ভাইটি, বাহিৰতে কোনোবা আহিছে নেকি, দেউতাৰ লগত কিবা কথা পাতি আছে, যাচোন, দেউতাটো এনেও ভাল পৰা শুনি নাপায়, ভাল পৰা দেখি নাপায়, যাওঁ, বাহিৰতে যাবি, কথা পাতিবি" কৈছে। এতিয়া মই বাহিৰতে আহিছে, ইয়াতে আহিছে, তেতিয়া তেওঁ চিনাকিবিলাক দেউতাক লৈ মানে এই মানে এই বেক চাইড ৰাস্তাৰ পৰাহে অহা যোৱা কৰিছে সিহঁতে? অ, বেক চাইড পৰা। কেনেকা গম পাইছে জানো? এতিয়া এইফালে আহিছে, লৈ গৈছে, তাত লগে মানে লৈ গৈছিলে। তেতিয়া মই ক'ত গৈছে, ক'ত লৈছে, মানুহটো ক'ত যাব আকৌ? তেতিয়া ময়ো পিছত পিছত গৈছে, তাত লগে যেতিয়া সিহঁতে মোক, তেতিয়া তাত পোৱা লগে সিহঁতেতো মানে আপ উঠি আছে মানে। এনেকা গাঁও আপ আছিল না, তেতিয়া তাত লগে পাইছে, মই মাতিছে দেউতাৰ কাৰণে। মোৰ দেউতাৰ কাৰণেতো বুঢ়া বুলি মাতে। "অ, বুঢ়া, ক'ত গৈ আছে ইমান ৰাতি? এতিয়া ইমান টাইম হৈছে।" "অ, ইয়াৰ লগে সিহঁতক অলপ এৰি আহি আছে" বুলি কৈছে। এতিয়া মই এনেও সি অকলে হ'ব অহা হৈছে আৰু। কোনোবা গাঁৱৰ মানুহ নেকি বুলি ভাবিছিলে মই এতিয়া। নহ'লেও ক'ৰবাত মানে ৰাস্তা পাহৰা। Tangte pini birta ke pu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.